Garɛ gat dun ɛ ben, diɛ jɛ tëëkɛ di̱i̱t mi cä play kɛ nhiam. La di̱i̱t ɛmɔnɔ mi kua play kɛ jɛ tëëkɛ lot. A wal la thuɔ̱k dun ɛ ben kɛ la thukä. Kä ɣöö lat ni yɛ thuɔ̱k yɛn i̱ ti kɔn ti la Gaa-jaak. Kä ɣöö thuɔ̱k canɛ jɛ lat. Ci jɛn duɔ̱ɔ̱r ca tuɔɔk ɛ wi̱i̱dɛ. Thuɔ̱k gɔaa ni ba lat. Cäŋ ni Kuoth bɛ ŋa̱c. Thuɔ̱k gɔaa ni ba lat. Ɛn mi ci ben rɛy Nuääri mɛ. Kɛ dan ta̱a̱ dan ba tok wecɛ. Ɛ ɣɔn mi ci ben jɛn. Okay. Ɛ ɣɔn mi ci ben jɛn kä kɔn. Kɛ ta̱a̱ tëëkɛ mi tëë kɔn Nuääri. Ca ta̱a̱ mi thil lot. Ɛ tuɔɔk ni kä ta̱a̱ dan ɛ cuc kɛ gan man ni kɔn kiɛ ta̱a̱ cuc kɛ do̱r cɔal ni Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ bec. Ca tiŋ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɔn Nuäär ca wi̱cdɛ ca ŋa̱c. Ca kulɛ go̱r tëëk kɔ bä rɔɔdɛ kuɔth kä rɔɔdɛ. Guayɛ. Inɛnɛ, mi la̱rä yɛ thuɔ̱k. Ci kɔn Gaa-jaak. Ca rɔɔdan la̱r thuɔ̱k. Ɛ täämɛnɛ, mi ci riɛk mi cɛ ben, la riɛk Nuääri, bä kulɛ kä duŋ ji̱ kɛny, ɛn bä ben kä advice. Ala ta̱a̱ tekɛ kɔn ɛn ɔ kueth kɔn kä social media. Guɛcɛ ci jɛn min bi mat bi nööŋ. Ci jɛn min bi mat bi nööŋ kä kɔn. Ala kueth cɛ mal cɛ ja nööŋä, ala kueth cɛ na la näkä, kä kueth bä ca wee ko̱r. Inɛnɛ, ɛ puc kɔn Gaa-jaak ca rɔɔdan näk. Cia nyieny kɛ ciɛ waw. Bä ta̱a̱ dan ɛ kueth kɛ na kä social media ram ca watdɛ näk ci jɛn bi kɔn binɔ. I̱ kɛ kueth na. Jɛ lar kɛ jɛ tëë kɔn a kueth. Tha̱a̱ŋ nath ca mänkiɛn ca kɛ näk. Ala ɣän bä yɛ luɔc jɔk bia kulɛ ti kɛ lesson. Tëëk ɣän bä yɛ luɔc jɔk kɛ jɛ. Mi dan ɛ nyieny na kä Maiwut ciɛ waw kɛn ca kɛ nyuak. Ɛ do̱r Gaa-jaak kɛ mɛn do̱r ji̱ kɛny ti kɔ̱kiɛn cikɛ ben ci kɛn ko̱r ci kɛn jɔc. Ɛ täämɛ ni mi ci duŋ Nuääri mi cɛ ben ci ma duŋ Gaa-jaak kɛn kärɔ̱diɛn. Ma na kɛ na Nuääri ciɛ waw cikɛ ja̱ŋ. Bä ram mi lo̱k duɔ̱ɔ̱r mi dee luäŋ kɛ kɔn bi̱n ɛ ruac. Ci yɛn Gaa-jaak cualɛ ciɛ waw bia ruac kɔn ɛ kɔn ruac nɛ kɛ ŋa̱th ɛ thok duël mi thil tɛrɔ. Cieny ɛ ja̱a̱n ti kɛn kɛ tɛɛr kärɔ̱diɛn, cieny ca̱a̱n ti kɛn kɛ tɛɛr kärɔ̱diɛn, thiäŋ ti kɛn ɛ tɛɛr kärɔ̱diɛn, ciɛ rɛm ti kɛn ɛ tɛɛr kärɔ̱diɛn, but ci kɛn kɛ, tɔ̱tɔ̱ ti diaal la lat kɛn kɛ. Ciɛ waw bi ti kɛ tɛɛr kärɔ̱diɛn. But ji̱n yɛn ɛ dämuɔɔr mi ken yɛn ruac, ciaaŋdun ca loc ɛ gɔɔykä. Guɛcɛ kuëth ɛ daan ŋa ci jɛn bi kɔn luäŋ ɔnɔ. Yɛn gan, yɛn puɔ̱nykun cualɛ gan manikun. Bia ruacɛ kä bia nyuur. Ci kɔn bi kuänh rɔ̱dan moc kɔr kɛ bɔr kä social media mi liɛŋ kɛ ji̱ tɛr. Nyuɔr kɛ gan manikun bia kɛ cɔl kä ɣöö min ala min ci tuɔɔk la ja pal kɛ. Diɛ jɛ kɔn lip kɛ rɔ̱dan ɛ jɛn kulɛ buɔ̱m kɛ Nuäär mɔ. Ɛn jɛn bum kɛ Nuääri walɛ kɛ ɣöö lɛ kɔn lɛ lip kɛ rɔ̱dan kɛ ko̱ri. Cuarɛ ŋa̱t ni cua kɛ moc kɛ baŋ, politician ni cua kɛ moc kɛ baŋ. Kɛ ɣöö yɔ mi kɔn kuänh rɔ̱dan. Mi kɔn kuänh rɔ̱dan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔmɛnɛ. Bi nɛy ti kɔn tin ca lɔcdiɛn naŋ ja̱ŋ bia kɛ moc kɛ baŋ. Bi ram mi ca watdɛ näk ba luäŋ kɛ kɔn bi̱n politician ni ba kɔn peace. Ci kuëth ɛ bi luäŋ. Bi ram mi ca watdɛ näk kɛ tɛɛr kɔn kä rɔ̱dan ba wi̱cdɛ luäŋ kɛ jek aŋani ɛ politician ni tin kɔn tin go̱r lɔcdiɛn ɔ bi kɛn mat kɛ ja̱ŋ. Kɔn ɛ puc ca rɔ̱dan näk ca kɛ näk ɛmɛ mɛn ca kɛ ŋuɔk ɛmɛn ni thi̱n mɛn. Gui yɛn ɛ ram ca ciekdɛ näk. Yɛn i̱ di kɔn tin kuäth yɛn diaal ɛmɛn gaat ɛmɛn man dapkä. Gui yɛn ɛ bia kɛ luäŋ kɛ kɔn bin ram ca ciekdɛ näk ca kɛ ŋuɔk ɛmɛn ni thi̱n mɛn. Kɔn kör kɔn Gaa-jaak walɛ ɛn bä ruac ila Gaa-jaak ɣöö ruɔ̱t kɔn ɛn gat Gaa-jaak. Ji̱ raan mi ca ji̱ cak do̱r ɛmɔni cak ji̱ kɛ reason. Mi ca ji̱ cak ji̱ do̱r ɛmɔni cak ji̱ kɛ reason. Mi tëëkɛ mi luäŋ kɛ lar bi dhil lar. Kɔn ca rɔ̱dan näk la thuɔ̱k. Thiäŋ ti kɛn kɛ tɛɛr kärɔ̱diɛn. Ciɛ rɛm ti kɛn ɛ tɛɛr kärɔ̱diɛn. Ciɛ nyan ti kɛn ɛ tɛɛr kärɔ̱diɛn. Ciɛ ɣɔw ti kɛ tɛɛr kärɔ̱diɛn. But ti diaal a lat kɛn kɛ. Kɔn Nuäär mi ca rɔ̱dan näk la naar rɔ̱diɛn ɛ cɔɔl. Ba wä yɛn ɛ min te kamdan canɛ jɛ päl. Nɛ kɛ guɔ̱n guɔ̱n rɔɔni kɔn ɛ culture ni mɛ. Diɛw jɛ cäŋ ca näŋ ran a wal la cuɔl kɛn ni kɛ ɣɔk. Bi na nyuur thi̱n ba cuat ɛ ba töl. Ba ti kuëth ɛ bi luäŋ ɛn banɛ moc rɔ kɛ bɔr. Ɛn banɛ kuänh rɔ̱dan ciɛ bi luäŋ. Nɛy ti kɔn tin ci li̱w kam kɔn kä rɔ̱dan ci kuëth bi luäŋ kä social media. Kɔn bien ɛn bi dämuɔr bi kɔn bien bi go̱r tiɛk bi bia nyɔk ɛ mar ɛ nyɔk. Ci kuëth bi luäŋ wi̱c gua̱a̱r a lar yɛ lar ɛ thuɔ̱k. Ala ja̱ŋ mi lätdɛ mɛnɛ lätdɛ ni colonization kɛ ɣöö nuɔ̱ri thilɛ ram mi te wi̱i̱dɛ for good. Jɛn bɛ ko̱r bɛ tɛr kɛ 30 years. 30 years tɔn mi wä ko̱r mi wä jɛ wä tɛr. Bi gaat bi generation ni nhiam bɛ cu thuk kɛ lia̱a̱ kɛɛliw bɛ cu thil buɔ̱m. Generation ni mɛ kɛ kɔr run ti 30. Kɛ kɔr run ti 30 gaatkiɛn bi kɛn cua crazy ni. Cik thilɛ duel gɔ̱r mi di̱t ni bi kɛn ɛ jek. Ɛn jɛn li̱w kɛ gaat nuɔ̱ri yiëërä. Nuɔ̱ri cikɛ thuk. President dan li̱w kä nuɔ̱ri tɛm di̱tɛ. Li̱w nuɔ̱ri kä Ethiopia. Li̱w nuɔ̱ri kä Kenya, kä Uganda, kä South Sudan, kä Cumal ŋuɔ̱t kɛ ni kɛ la jiök. Kɛ ɣöö lia̱a̱ nuɔ̱ri kä today ɛ lia̱a̱ mi easy. Ɛ lia̱a̱ mi la ran na kɛ la wä thil ram bi col la ci mɛn la liɛŋ ɛ tëë kɛ dee ji̱ näk kä thil ram bi col ɛ näk jiök. But gat ɛ gat language ɛ tuɔɔk kɔn kä rot dan dee kɔn kap cuɔ̱ŋ. Dee kɔn ruac private. Kä ni ti kɔn tin gui yɛn kɛ ci ruac la ci kä rin muc kɛ video ni dɔ̱ŋ kä ni ti ca watkiɛn ca kä näk mi dan kɛ tɛɛr kɔn kä rot dan. But di nɛnɛ min bi kɔn luäŋ ci kuëth ala kuëth cɛ mal cɛ ca no̱ŋɛ. Kuëth ran ɛn ɣöö kuëth na ci jɛ la mal no̱ŋɛ. Yɛ lar thuɔ̱k. Ruac ɛn ɣöö ca lan duɔr kɛ ruac jɛ la duɔr no̱ŋɛ ni cäŋ ni cieŋ ti cieŋ kɛ ruac dɛ kɛn mi̱eth. Gaa-jaak to̱o̱kiɛn mi cikɛ dual yɛn ci nyɛ ja̱a̱n maar yɛn kɛ Gaa-jaak kɛ yɛn kɛ kɛn yɛn gaan nyɛ nyɛr kɛɛl. Ŋu bia wiak kä gaan manikun. Ciɛ wa mëëdan ɛ jiɛn kɛ lo̱k kɛn mëë ca lät kä kɛ Gat Macar. Ko mëë ca lät kä Jubɛ ni mëëdan ci Gat Macar cɛ bi lät kä Maiwut. Ko mëë ca Gaa-jaak ca kɛ genocide kä Maiwut kɛn ciɛ wa mëë ca kɛ genocide Maiwut ca kɛ juc ti kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan dɔr. Ca män ci män li̱w. Ca gaat ti tiɛɛni ti kuɔ̱m ca kɛ naŋ jɛ wi̱c kä thɔ̱c ti kɛ ni̱n kɛ pay bädäk diɛw jɛ, pay bädäk diɛw la ti, pay bärɔw diɛw la ti kɛ pay bädäk, pay bärɔw mo pay bädäk diɛw jɛ la ti pi̱w kɛ tɔ. Ci gaat ti tiɛɛni cikɛ li̱w kɛ bɔth. Ci ram mi li̱w kɛ bɔth cɛ li̱w, ci dɔ̱ŋ di di̱t cikɛ li̱w kɛ ni ti kɔn ca näk. A jiɛn ɛ kul tëë jiäk lɔaac mi bia kul ɛ guic tëë ciɛ ɣɔw ci go̱o̱k ja̱ŋ ciɛ ɣɔw kɛn ca kɛ nyuɔk. But today mi ci duŋ Nuäär mi cɛ ben ti diaal tɔ̱ dee kɛ päl. Di yɛn kä gaan manikun kuëth thilɛ mi no̱ŋä. Diɛw jɛ cäŋ wa nyuur na walɛ lat kɛn duɔr kɛ ruac diɛw jɛ nɛ ji̱ kuëth kä ci kɛn rit kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ kɛ. Bi la ruac ni ti kɔn tin ŋa̱c kɛ bikɛ riɛn mi gua bi kɛn a lar ji̱ Nuääri. Yɛn wun di̱t ti kɔn ti la gua̱n nath lat yɛn ruac ni jiäk ti kɔn tɔ̱tɔ̱ ci kɛ rol kɛ yɛ. Ɛ nyɔk tok ni walɛ today. Ɛn wä tëë kɛ ram wee kuën jɔw jiɛk wä jɔwdɛ ba record ba yuɔr kä social media. Ba guic ni diɛ. Ruac kuëthä gaa cɛ gɔaa. Ji̱ kuëthä ci kɛn mal la lat. Mal la lat ni di kɔn tin jɔw ji̱ ti kɛ kɛ mal la lat ni tin ti kɛ riet. Ɛ nyɔk yɛ lar mi̱a gua̱a̱mɛ. Ɛn ɣöö jiök ɛn a wanɛ ko̱r, wanɛ ko̱r, wanɛ ko̱r, ko̱r ɛ lia̱a̱. Ɛn ɣöö jiök ɛn a wun a ko̱r ɛ lia̱a̱, ran mi ci jiök wanɛ ko̱r cɛ lo̱k ci dual jɛn ɛ ko̱r, dual jɛn kɛ ɣöö bɛ wä li̱w. You get? Kɔn ni diaal ruac wa na ko̱r, na ko̱r ɛ lia̱a̱. But kua wä mi ci na ŋɔ̱ŋ bi na wä. Bi ram mi ci li̱w gua̱a̱n wä lɔcdɛ dɔŋ yɛn tëë kɛ bä li̱w kɛ duŋ Nuääri. Gua̱a̱n wä ran ko̱r la wä cɛ lɔcdɛ dɔŋ ɛn wä bä li̱w kɛ duŋ Nuääri kä wä jiök ran wä ko̱r. Kɔn ni diaal tin ruac tëë kɔn na ko̱r, na ko̱r ɛ lia̱a̱, gan manikun dɔ̱ŋ lo̱k kɛn ɛ lia̱a̱. But today ja̱ŋ cɛ ŋa̱c tëë ko̱r ni ti ni wä kɛn cikɛ rot yɛ liŋ bä kɛ bak. Cua ji̱ tɛɛr ran cua kɛ muc kɛ baŋ. Kuëth ɛ di̱i̱t ɛ dan tɛ muc yɛn ji̱ tɛɛr ran kɛ baŋ. Ruac ɛmɛni cɛ gɔaa yɛn manä dap kä ti kɔn kap rotdun cuɔ̱ŋ yɛn ɛ gua̱n ni nap tin dap na. Nyɔk gua̱n yɛn di̱i̱t kɔn cia pil. Ko̱r tɛ bä ci lɛ tɛɛr yɛn ɛ tɛɛr ram ti run yɛn dhi̱ny mi ti ko̱r. Yɛn di̱i̱t ti wal cia pil. Yɛn du fa thil Salva Kiir cia pil kä Nuääri. Thil ɛn bia lɛt kä Nuääri. Ruac yɛn bä tɛn in ci ruac kä yɛn ŋu cia thukun gäk ɔ. Gat rɛ ka cuan confuse ga. Ɛ nyɔk mi bä kä puɔ̱ny. Mi bä kä puɔ̱ny. Ala ciɛ waw. Ci na rɔ lut kɔ bi na kui̱ ja̱a̱n for good. Yɛ lar mi a guɔ. Cär kɛ da̱rɔ. Tëëkɛ gaat rɛɛni kɛnɛ gaat nɛn di cuc. Ala gaat politician ni diaal. Ka kä kɛn run ka wa̱i̱ni, ka kä Uganda, ka kä Kenya ni gɔ̱r kɛn duel gɔ̱r ti gɔw. Kä ko̱r ɛ tɛth diɛ jɛ tɛɛr ɛ gaat ni kɔn tin cuc. Thuɔ̱k gɔaa ni banɛ yɛ lat. Kualɛ ben mislead ni nɛy ti kɔn tin jɔɔc i̱ tëë ko̱o̱t i̱di. Tin jɔɔc i̱ tëë ko̱o̱t thilɛ mi ŋi̱c kɛnɛ. Diɛ jɛ cua piŋ dan cam, kuɛn dan cam kɛ kä Maiwut today, diɛ jɛ nöŋ jɛ kuäär gäŋ, thil rɛy ja̱a̱n mi nöŋ jɛ thil. But ti diaal a tɔ ci kuëth kɛ bi luäŋ kä gan manikun. Go̱r rɔ yɛn bia nyuur kɛ gan manikun bia kɛ cɔl. Ti lat mi la lɛl kɛ ni Nuɛri kɛ culture. Mi ci rɔɔd näk yɛn a dämuɔr. Dämuɔr mi ca rɔɔdu näk la cɔl ɛ bia bi ruac ti lat mi la lat kɛ bia dhil lat lat mɔ. Yɛn ŋu ca rɔɔdun cɔl ɔ nä. Kɛn ga jak tɔ kiɛn mi cikɛ dual yɛn ci nyɛ ja̱a̱n kɛn yɛn thuk duel kɛl kɛ ciɛ waw nyuɔrɛ cɔl gan manikun. Bia nyuur ciɛ waw kɛn ca kä nyuak. Ɛ kɛn tëë ram ca ciek ɛ näk, tëë ram ca wat ɛ näk, ɛ kɛn ca kä nyuak. Kɛ thuɔ̱k gua̱a̱n ɛ ba lat. Ciɛ waw ca kä nyuak ɛ la thuɔ̱k cäŋ ni Kuoth ŋɛɛcɛ. Ci cieny ɛ ja̱a̱n wä ko̱r, ci cieny rɛŋ wä ko̱r, ci ŋa̱n wä ko̱r, ci cieny cany wä ko̱r, ci ŋa̱t wä ko̱r. Ay ɣöö min kulɛ te tɛr kɛ ja̱ŋ cɛ wä ko̱r bä. Wi̱i̱ yɛn ci lɔc ran cɛ di jiɛk today. But mi ci duŋ dhuaar ran mi cɛ ben, okay. Ja̱ŋ mi cɛ ku dunɛ ku ben ɛ walɛ ci dunɛ ku ben. Kɔn diaal ɛ kɔn Nuɛri. But ci kuëth ɛ bi luäŋ. Ɛn ɣöö kuth naan rut yɛn ciɛ bi luäŋ. Yɛn wiaa kä gan manikun bia lat kɛ ma kɛ ruac. Ti diɛl ba kɛ päl. Recently guɔ̱mɛnɛ. Ciɛ lɛm guɔ̱mɛ päl kɛnɛ kɛ kä Ulaŋ. Ca ci nɛn kui̱ wi̱c la ba̱r kɛnɛ ji̱ tuk, but today ci kɛnɛ ŋa̱c ji̱ riɛk Nuɛri mi cɛ ben cikɛ mat. Ciɛ nyɛ liɛth bä nɔnɔ. Lo̱k kɛ rot yɛn ni wän kä. But mëë ca lat a tɔr gilɛ mëë danɛ cɛ ruac nhiamdun. Mëë cɛ ruac ni nhiam nath. Cuɛ lat cɛ wä yɛn canɛ nyin kɔn cuanɛ canɛ kɛ päl. Ɛ cäŋ ci dämuɔr ci nɛn cɛ niɛn. Kerɛ bia jɛ lat. Kä wä yɛ mɔ ko̱r ben bia cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ŋuak la lat kɛn kɛ. Duni ɣöö ko̱r mi cɛ ben gua̱a̱m mi kɛ nhiam. Kä gaan ma jiök cikɛ nyieny kɛn gaan ma ni kɔn. Mi ci ko̱r mi cɛ ben kä kɛ nhiam. Ɛn liɛp rɔɔdɛ pal rɔ piny. Gat ɛ ga ŋuak ca ka lɛl kɛ ruk dun na dun a bi lithä. Dun a bi lithä ci dun a bi ni. Ɛ? Gat ɛ lia̱a̱ ci warning ci 10 years bi kulɔ come back to the world. La lia̱a̱ ci run wäl bi kulɔ luny jɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Lia̱a̱ ɛ wä pek. Mi ci raan ɛn cɛ li̱w cu think that ti kop ram ɛ däŋ bi luny jɔk kɔr run da̱ŋ dhiec. Thuɔ̱k banɛ jɛ lat yɛn gua̱n ni nath luäŋ nak a dap ti kɔr ruac yɛn gua̱n mi social media kuoth yɛn. Cia rul kop bia kuoth. Yɛ yɛn man ni nath kɔn ɛŋu kuoth kɛ yɛ. Kärɛ ka cuar kuoth ka cuar run muc kɛ buɔr. Ti diaal ti run bikɛ thuɔ̱k. Bi ram ci kueth bi duɔth la puarɛ. Ti diaal ti lat kɛn kɛ ni kä kɛn gaa jiök kɛn kärɔ̱diɛn mi cikɛ nyur. Ɛŋu tɔr gilɛ kɛ tik ni kä kɛn ciɛ nyɛ liɛth kärɔ̱diɛn cɛ ruac ɛmɔ cɛ lat cu kɛn ɛ päl. Ji̱ Ulaŋ bɔn ɛnɛ recently guɔ̱m diɛ jɛ cakɛ köt kä Ulaŋ kɛn ja̱ŋ. Thuɔ̱k gua̱n ɔ ba lat. Ca kä köt puɔ̱n wi̱i̱ wut mi cɔal i̱ Peter Lamboth. Cɛ wä ku Ulaŋ pan kä jɛ gua̱a̱ kɛ te ci mi ci ji̱ Ulaŋ lɔ nyur kɛn gaat rɛ̈n diaal kɛ gaat can diaal kɛ gaat ni̱n diaal tin cuc ci kɛn ŋa̱c riɛk mi bɛ lɔ pɛn wi̱diɛn after 10 years or 40 years something or next generation to come back. Ci kɛn ŋa̱c riɛk mi ba lɔ lan nyɛ kä gaat. Kɛ diɛ jɛ ni di luŋ rodiɛn te ji̱ Nuɛr diɛ jɛ asul diɛ jɛ dee ka 20%. Mëë cikɛ nyuur. Ci kɛn ŋa̱c riɛk ɛmɛ riɛkdan kɔn Nuɛri garɛ kɔn cie man kɔn ci luäk. Ci kɛn cie nyi liɛth ci kɛn ci luäk kɛ ko̱r. But today mi ci tuɔɔk kä Gaa-jaak täämɛ ni la wä go̱r bɛ tuɔɔk kɛ dee lan ikɛ ruac kɔn ran ci kueth. Mi tëëk ram ruac kä Maiwut dɔ̱ŋ ram ca wat ɛ näk ca ciek ɛ näk. But ni tɔ̱ni ci kɔn cak kä bi luäŋ kɔn ben kɛ kueth. Bi cɔl a dämuɔr bi jiö can kam dan päl bia nyɔk a mi̱th a nyɔk. Do you think that ram ken yɛn kam nu la di yɛn di jiɛ ruɔp a te kɛl cɛ rɔ di lo̱c ji̱? Kɔn garan kɛ kɔn Nuɛri, kɛ kɔn Nuɛri kɛ kɔn ji̱ keny, kɛ kɔn Gaa-jaak ti kɛl. Mun dan thilɛ gua̱w wun a thi̱n. But inɛnɛ Jubɛ thuk duel kɔn diɛl ka thi̱n. Thilɛ ram thil wat kä Jubɛ. Kɔn diɛl, kɔn diɛl, kɔn diɛl ti kɔn wat kä Jubɛ. Ezekiel, Lambothi, Lurɛn, diɛ jɛ kɛn diaal, thuk diɛl kɔn diaal. Ku ji̱n Lɔa, ku ji̱n Bentiu, ku ji̱n Ji̱kɛny, ku ji̱n Pɔnga, ka kä Jubɛ kɛn diaal. Nɛmɛ ci ben ɣɔn, mi ci Nuɔri cikɛ dap. Ban mi tëëk kɛ gat kɛl mi ci nhɔk bɛ mat kɛ ja̱ŋ palɛ jɛ a wä. But kɔn Gaa-jaak kɛn guamɛ ci kueth yɛn i̱ di kɔn tin kueth cɛ bi luäŋ. Kɛ ram kueth cɛ bi luäŋ. Ɛn ɛ pal ɛ rɔdun piny. Yɛn puɔ̱nykun ciɛ waw ɛ kɛn i̱ tëëk ɣöö ca kɛ nyuɔk. Yɛn puɔ̱nykun Kɛ jɔɔc ɛ lät ciɛ ŋuan ni yɛn ɛ te kɛ kɛn yɛn gan mankun, especially te mi cia gak kɛ gan mandun kɛl. Ci dee wun ram kɛl kä yɛ. Bɛl ɛmɛ ba ka̱m yɛ yɛn Gaa-jaak. Bä ruacdɛ ba kap cuɔ̱ŋ ɛ te. Mi cia gak kɔnɛ kɛn Ciɛny ɛ Ja̱a̱ni kɛ Ciɛ Rɛŋ kɛ Thiäŋ kɛ Thiäŋ kɛ Ciɛny Cany kɛ Ciɛ Waw. Ni da̱ŋ dhieec mi cia gak kɛ gan mandun kɛl. Gan mandun kɛl mi cia gak kɛ jɛ. Gat kɛl ɛmɛ ci jɛn dee jiɛtdun ɛ da̱a̱ dual. Yɛn puɔ̱nykun mi cia wä cua gan mandun cualɛ jɛ. Kɔn kä Ethiopia gua̱a̱mi te kɔn kɛl, te kɔn ji̱ South Sudan te kɔn kɛl. Gan mandun cualɛ jɛ. Jiök jɛ bir. Mëë ci tuɔɔk kamdan canɛ jɛ päl. Ba lat kɛ rɔɔdiɛ ba päl. Ram kɛl ci jɛ la wä ji̱ nɛn ti ŋuan nɔnɔ bia cɔl. Bia jiök i̱ ber kɛ wä jɛn dɔ̱ŋ cɛ dual cɛ rɔɔd kuɔn dɔr. Bia jɛ cɔl, bia jɛ jiök i̱ ji̱n mëë ci tuɔɔk kamdan canɛ jɛ päl. Bɛ liŋ bɛ wä kɛ mɛ ca cɔl ɛ gan mar ɛ gan mëëdan diɛ jɛ ca päl. Ban mi ka̱n ɛ cɔl cɛ bi ben kä rɔɔdɛ. Nɛ mɛn wi̱c gua̱a̱r la̱rä ni yɛ. Ɣöö thilɛ ram cɛ nɛn mi ruac mi lueek yɛ jɛn ba̱k kɛ jɛ. Ɛn mi ca lat ɛ social media mi tëër mi ca lat ɛ Nuɛr mi dɔ̱k cɛn a go̱rɛ bä ji̱t ɛ bap lot kɛ lat ɛ nyɔk. Ram kɛl ci jɛ la wä ji̱ nɛn ti ŋuan nɔnɔ. Gan mandun cualɛ jɛ mi tëëkɛ mi lat yɛn bia dhil lat kɛ jɛ. But ci kuëth ɛ bi luäŋ ba rɔ̱dan muc kɛ bɔr ti ba liŋ ramdan ti kɔn kɛ tɛr kɛ jɛ. Mɛn mi ce̱tkɛ tɛr yɛ kɛ di̱t ci tuɔɔk ɛ tëë gaat ti lɛth thin ti la gaat ciɛ wä. Ti ŋäcɛ tëë kɔ cuŋ kɛl kɛ Nuɛri. Kɛn ɣöö wi̱i̱ ji̱ nath kä ba dho̱run kuɛ lɛr guic yɛn ɛ bä gaa mi gua bä gaa. Kɔ ram kuɛ lɛc ɛ lɔcdɛ dɔŋ ɛ Nuɛr ba den ɣöö wi̱i̱ ji̱ nath kä ba dho̱run kueth cɛ gua. Ciö ran mal ja lar bäth bia ciö ran lar cua na bapɛ. Ɛn i̱ yɛn Gaa-jaak bɛl ɛmɛ ba ka̱m yɛ cualɛ gan mandun. Mi tëëkɛ mi ci lɔcdɛ ci guec ni wal kɛ tam mi ci wä cualɛ jɛ. Bia jɛ cɔl bia mi di kamdun bia jɛ päl. Ɛ täämɛ ni mi tëë ram ti lɔcdɛ duɔ̱ɔ̱r ci kuëth ɛ bi luäŋ. Okay. Ci kuëth ɛ bi luäŋ. Ɛn cɛn bi jɛny kɛ ruac ɛlɔ̱ŋ jɛn nɔmɔ ka̱m yɛ. Yɛn i̱ di kɔn ti luäŋ na kɛ dap car ɔ lot kɛ yɛn man ni dap kä car ɔ lot bia ben kuëth. I̱ yɛn gua̱n nɛn kɔn ti dam na cia rɔ lot. Ɛ nyɔk bä mi ti run jɛn dhiec ɛ wä nhiam ci pi̱el kä Nuääri, thil bi lät kä Nuääri. Ci pi̱el ko̱r ɛ tɛr wayam kɛ gaat tiɛni kɛn diaal. You get. Duŋ di yɛn kuëth, duŋ di yɛn ɛ luɔt ɛ mɛth dɛr ɛ guɔ. Nyɔk rɛwdɛ. Ni diaal ti la malum ni a lat kä social media guamɛ ci kɛn kɛ liŋ Nuäri, liŋ kɛn kɛ ji̱ tɛr. Tha̱a̱ŋ nath kɛ ti kɛ thok gɔy liŋ kɛ kä Jubɛ kä Ja̱ŋ. Tha̱a̱ŋ nath liŋ guic yɛn ɛ guic kɛ kä ni diaal la ruac, ni diaal kɔn la ruac kä social media. Nath gal luŋ dee tuaŋ mi ŋa̱ni ŋa̱ni. Jɛ kɛ gua̱n tɛr kɛ ti kɛ jɔm kɛ ti kɛ pɛl luäŋ ran kɛ pil gɔaa. Ti diaal lɛ yɛn ka liŋ bi na ruac ti ni mɛn ɛnɛ. Ca liŋ kɛ gua̱n tɛr ca kueth kɛ ji̱n mi go̱o̱r wi̱i̱dan bi luäŋ kɛ jiäk kɛ bi däk. Ma cɛk ci kueth ɛ luäŋ bi kueth ni jɛ cɛ gɔaa. Bɛl ɛmɛ yɛn Gaa-jaak ka̱m ɛ yɛ cual gan mandun mi tim ci gua̱c kamdun bia lat kɛ jɛ bi thuɔk ɛmɛ te thin ɔnɔ. Bia ko̱r bia jɛ jɔny ɛn ɣöö cual kɛ na bia wanɛ ɛ lia̱a̱ mɛ dan mi ɛn ɣöö jiɛ na bia wanɛ ko̱r ɛ lia̱a̱. Wunɛ na lip thɛr ram bi luny jɔk ɛ nyɔk. I̱ yɔ̱a̱ kɔn ɛmɛni mi ci na ŋuŋ bi raan wä, okay, ɛn a wä ko̱r cä tëk, cä tëk, bi cä li̱w, bɛ li̱w kɛ kui̱ Nuääri. Dee lanɛ thank you. Jɛn ta̱a̱ dan bä bi la̱t yɛ, ɛn mɛ cɛk cɛk ɛmɛni. Bä bi jiöŋ yɛ gar ga kueth than yɛ päl ga can yɛ kap cuɔ̱ŋ ga mɛth.